Ei no Puri oli hetkeksi pailiga. Ja nyt on võimalik Purjel tõusta ja hästi tõuseb Purje. Leiab Voskobojnikovi. Voskobojnikov pailiga hästi mängib üle selle kaitseliini ja tuleb esimene värav siit ja ei keegi muu kui Allan Aksel Kimba-Luula teine värav. Juba siis sel hooajal kaks vooru mängitud, ühest mängust üks värav, teisest mängust teine värav ning juba viiendal minutil on seda mängu 1-0 juhtima läinud Nõmme Kalju. Kindlasti see on see, mille järgi siit Nõmme Kalju tuli kiire värav kohe alguses kätte. Võid hästi vahetatakse äärt Kalpään. Vakui tõstab hästi sinna ja kas leitakse Kalpään? Kalpään leitakse. Kalpään leiab ja tuleb Vosko ja Vosko lööb ära. Vladimir Voskobojnikov 42. minutil viib siis Kalju nüüd Paide vastu 2-0 juhtima. Need kaks sama meest lõid ka eelmises voorus Kalju eest väravaid ning nüüd korraks veel tulevik, aga siis minnakse kokku juba Sillamäe Kalevi ja Floraga näiteks, nii et peavad siit hea maitse kätte saama ja siit lööb Saho Vaiko. Ja tundub, et tuleb käsi ja sealt tuleb ka, tundub, et tuleb penalt lausa. 2-1 on muidugi palju toredam seis ja Saho Vaiko läheb nüüd löögile. Ja Saho Vaiko ei löö seda ära, vaid teelestab suurepärase tõrje. Oh, Saho Vaiko, talle ei ole täna õnne, on saanud päris palju löögile. Muidugi teeles on hoidnud oma värava suu ikka selgelt puhtana ning seda näitab. Teeb nii palju head tööd, et Kalju võidab selle palli ning Tarmo Neemelole mängitakse. Neemelu siin üks-ühe peale minemas. Kas Tarmo Neemelu lööb selle palli ära? Ja Tarmo Neemelu lööb oma kolmanda. Ja täpselt nii nagu eelmises voorus 3-0 see seis on. Täpselt samad väravalööja. Tarmo Neemelu 90. minutil toob ikkagi selle kolmanda värava nüüd Nõmme Kaljule ära. Ning see värav peaks olema nüüd see värav, mis Paide linnameeskonna nii-öelda sellise hea tunde kindlasti ära nüüd. Ja Eiko Saar vilistab selle mängu lõppenuks 3-0. Kalju võidu on võtnud ka teises voorus.